Bara fjórðungsúrslit kalla og undan hvernig að hefjast. Spjaldi 15, Svala og Greta og Birna skrifar og á spjaldi 19, Gitta og Brynja og Sólveig skrifar. Þetta skrifa áfram. Kasta þetta á hver þetta legg, úrlaði 8. Og þetta flokkið. Spjaldi 5, Víktor og Gunnar og Brynja skrifar. Spjaldi 24 er á sviði, Siggi, Alla og Kalli. Bjarni skrifar. Spjaldi 11, ég og Sigurður Há og Óttur skrifar. Og spjaldi 9, Siggi Tóm og Þórhallur Viðar og Eiríkur Már skrifar.
Formen. Varstu örfættur? Já, það er alltaf þeim meginn sem maður tekur. Ég tek með hægri, þú tekur með vinstri, ég tek með hægri. Það kemur örfætt að skrifa þetta. Já. Kemur örfætt að skrifa það? Já. Þú mátt velja að þú lefðir inn. Þetta er tilfengi minn. Tails. Kalli byrjar. Það er alveg saman hvað maður velur, maður velur þetta líka. Já. Það er alveg. Það er það besta sjö? Já. Ertu tilbúin, Kalli? Þetta er 6 núna. Já. Game on. Oh, okay. I get it. $60. $100. $55. $60. $45. $100. $22. $100. $60. $105. $56. Leggur.
100. 45. 42. 100. 30. 41. 40. 140. 41. 95. 6. 30. 135. Leggur. 30. 44. 50. 48. 46 blir det. 100. 60. 5. 96. 100.
137. Hundrad. Fifty-åtta. Sextio. Leggur. Fifty-fimm. Hundrad. Tjugoett. 25. 21. 140. 21. 140. 58. 29. 4. 27. 62. Leggur.
100. 60. 45. 57. 59. 60. 52. 125. 41. 100. 48. 30. 137. 87. 48. 60. 56. 100. 55. 55. 59. 58. 59.
55. Bra 40. Şükür. 70. 41. Yok, 41. Şükür. Skål. Okay. Leggur. Var det bol? Checkerar snart. Nej. Fyrtionio. Fyrtiotre. Fyrtioett. Fyrtio. Sextio. Sextiotre. Femtiofem. Sextio. Ettelva. Fyrtio. Fyrtio. Ah. Fyrtio. Ja, şükür. Şükür. Tjugotre. Bir. Ja.
Kjøtt. Skal jeg sette det? Ja. Ah. Ja. Kjøtt. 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 Åtta. Leikur fyrir Kalla. Djöfull var það lélegt. Þú er 13 bílum með annars. Það voru svakalega. Þú varst með 13 bílurnar sko Ég tapaði leiknum. fyrir doppel 18 og tapaði honum í 27 eða Já. eitthvað. Ég hugsaði, ég ætlaði að segja við þig hvað helvits 14 bílur, þetta eru 13 bílur. Já, þetta var 13. Þú náðu ekki 14 bílur? Já. Það er djöfulegt.
Já, já. Hvað það láta þær skipta þá skrifa? Mér er bara alveg sama. Þær hafa þetta bara eins og það vilja. Það truflar okkur ekki. Það er bara að vera einn skrifar að skipta. Ég skal bara skrifa það leik, sko. Nei, þetta er bara ekki smá. Ég get bara skrifa það leik, sko. Það tekur mig 10 mínútur, sko. Menn eru samt að tala við þær. Þeir eru bara að tala við þær. Já, það var bara alveg sko. Þetta er þetta. Já. Ég er ekki bara að fyrir á skrif og ekki kjánalegt. Alli, það er bannað að leita þetta fyrir eitthvað skemmt. Já, ég get alveg lofað því. Það mun gerast. Velkomin til leiks. Til leiks. Gangi þú vel. Já, hún vill. Það er bara svoleiðis. Ég get skrifað Það það er þroski í því að skrifa þegar maður tapar. Til leið. Það er bara svoleiðis. Já, þið megi alveg skipta okkur engum. Það hafa þetta bara eins og þið. Já, þetta er bara eins og ég segi, þetta er bara viss þroski sem maður þarf að taka út. Ég er bara, heyrðu, Svana, þú þarf að velja. Nei. Það er hett sem kemur upp. Vann þetta? Já. Þetta veitir ekki alveg guð. Ég ætla bara að
Rakel. Good. 37. Good. 45. Shit. 75. 30. 31. 48. 48. 45. Ja. 49. Fem. Ja. 30 och jag lyckades. 32. Game shot. You're right.
65. Hundrað og áttatíu. Það er leikur.
Jú. Já. Finnur. Jameson. Ég vil að spila leikinn á líka. Hann hefur verið betri. Ég hugsa bara, veitu hvað hann að gera?
Bara þú. Ha? Nafnið þitt er hérna. Já. Já. Ég láta pappa borga þér skil. Ha? Jú. Já, nei, Matti var komin og hérna Vító sagði bara eitt já eins og kæma. Ég var bara sagt Hann vildi hafa 5. Gaf hann 5. Ó, ég var strax að byrja. Ég bara Velur Vító frá Kampus.
Headset in. Igor, headset in. Mag wel skjálftavatnið á? Já, það er svo. Já, ég líka. Sex bílir til í það.
Jæja, þá er einnig í þetta best að lokið og kynntu gerði þakku. Nú er komið að liða keppninni. Ég ætla að fá alla úr GFR sem kom saman og myndatökum áður en við byrjum.
það stökkur í líka PFR, þá við komin stig, upp að fjögurkafla og Fílufélag Grindavíkur situr í efsta sæti með 143 stig. Fílufélag Reykjavíkur í öðru sæti með 142 stig. Fílufélag Hafnarfjarðar í þriðja með 137 og Fílufélag Reykjanesbæjar með 80 stig. Svo Fílufélag 40, Fílufélag Þórs 16 og Fílufélag Kópavogs og Fílufélag Vatnsdalur. Það hlaut að segja hóttum. Við spilum riðla og úrslit. Hvernig það leikst við fyrir hvern leik sem er fullt í riðlunum. Meira mátti byrja þetta fjórum. Skemmtilegt að búa að taka mynd. Herðu, þá skulum við fara aðeins yfir reglurnar í liðabókinu. Í karlaflokki erum við með 4 riðla. 1 fjármannalið sem spilar á sviði og hérna á stöðu 18. Það er Fílufélag Hafnarfjarðar. Nei, á því ekki. Það er ég. Þetta er Fílufélag Grindavíkur 2, Fílufélag Reykjanesbæjar 1, Fílufélag Reykjavíkur 1 og Fílufélag Hafnarfjarðar 2. Og riðil A er á stöðu 9, það er Fílufélag Grindavíkur 1, Fílufélag Akraness 2 og Fílufélag Þórs 1. Riðil C á stöðu 12, Fílufélag Akraness 1, Fílufélag Reykjanesbæjar 2, Fílufélag Vatnsdalur. Og riðil D er á stöðu 5, Fílufélag Kópavogs, Fílufélag Hafnarfjarðar 1 og Fílufélag Reykjavíkur 2. Við spilum þannig, við spilum best af 17. Það er 1 leggur spilaður í einu. Og á riðlablaðinu er búið að merkja ykkur 1, 2, 3 og 4 og við spilum það eftir riðlablaðinu. Heimaliðið
það sem fyrir legg. Og heimaliðið byrjar alla leggir sem eru hvítir hérna á blæðinu og útiliðið byrjar alla leggir sem eru gráir á reyndarblæðinu. Og liðið sem að byrja, það sér skrifað í þeim legg. Þannig að ef að í fyrsta legg, ef að heimaliðið leikmaður með 1, þá er hugsanlega leikmaður með 4 sem á lengst í land með að fara að spila, þá skrifar hann legg. Þannig að ég legg til að öll liðin komi sér upp með einum svona fyrirliða sem að fylgja með þessu og ákveði hverjir er skrifað legg. Í liðamótinu þá bara eitt spjald í gangi. Það má ekki vera að hýta sig upp og skjöldsum í kring. Þegar leikurinn byrjar, þá bara þessi skjöld sem gildir og það bara einn leikmaður sem á að vera að spila og hinir eru að fylgja og hvetja. Við fáum áður við föstum fyrsta legginn okkar, saman hvar við erum í röðinni, þá fáum við 6 æfingabílur fyrir fyrsta legg. Þau spilum. Alla leggi eftir það bara 30. Það alltaf að byrja leggi sem að það byrja að tekja það. Þrjöðastu lið komast áfram í útlátt og hjá konunum þá fara þær allar spila þessi 2 dömastu leggir. Í 30 manna riðlum þá skrifar liðið sem ekki að spila. Þannig að fyrirliði, bíliði, hann útdeilir leggjum á leggjum. Það er gott að sittast á leggjum, það er ekki of mikið, það er ekki of langar tíma. Það er bara vatn, list á kemsvegi, þannig að byrjum með mixið þarna og kastið og já. Slaka skýlum, þetta á sælen, það er mixið úr, þetta er með leiti. Hvað spurningar? Ég veit ekki bara, ég var skýr. Þá segi ég bara, game on, og gangi okkur öllu við. Takk og nægt, þetta er sama í liðamótunum, verður fyrst heimaliðið vinstra megin og útiliðið hægra megin. Og ef þið einhver spurningar þá bara hitið. Það er ekki komið. Ég er með þetta klárt maður. Við leikum á sviðinu. Já. Ég held að það sé Grindavík Keflavík fyrst. Nú, Ekki nema við spilum á tveim spjöldum. við erum á tíma. Já, þá annan liðið. Mjög sett að ég veit ekki neitt.
Hefur ekki eftir eitt? Nei. Það er Grindavík 1. Nei, Grindavík 2 og Keflavík 1 í fyrsta leik. Spila 501 og koma hérna liðin hverju ekki. Nei, það fyrir ekki að koma á það og setjum við í fall 24. Nei, það var Og hvernig hefur að veita fyrir það? þú veist alveg að þú gerir það einn út hérna. Skilum, þú getur heima eða ekki, móti einhverjum. Koma svo allir Ég veit ekki hvort það gerist. Á niðurblaðinu.
Ja, da, jeg Kom in. Alexander. Ja, Björsi. Nei. Ja, det er sett á. Fyrsta, svo var það 3 ár. Já, þannig að þetta var 6 mánu síðan. Þetta er Alexander. Okay.
Heitur maður. Nei, langt. Það er samt að ríða þú. Skipur. Út með þetta. Skipur ekki bort. Alex, ríða þú. Skipur Alex. Skipur Alex. Sorry plömmerinn eða sjá það. Á 6 bílur núna og svo bara búið. Alltaf. Það er 6 bíl. Nei, býta ekki alveg strax, ekki strax. Ég ætla. Continue. Select player, change players. Já. Ítta á græna. Start. Hérna. Já. Og svo bara sigga. Byrjar. Býta. Svo bara stilla inn skóra þetta fyrir það. Já, akkur. Matcenter, þetta er PG2, PR1. Svona. Svona. Svona og. Ekki þetta. Kasta strákarnir hafa til að... Allt klárt. Já, klárt. Já. Svona. Ok, þá tökum við 6. Betur.
Kemur. Ja, flott Svan. Geggjaður Atli. Góð tilur. Kom, út með þetta. Fín tilur. Flottur. Takk fyrir að skilja. Valur, koma.
Salur. Skriver Orfi, ganska gott. Á, geggjað Valur. Á, geggjað Valur. Frábæra Silur. Solid, solid. Skriver du Valur. Production. Ekki spurning. Valur, áhugaleikur. Nú var það. Er þetta 2-1? Það var rétt við. Það er 2-1. Simón.
36 gerur. Logið? Já, það er slæðin. Hvað gerum við? Ég er bara, það er ég, og Eyjólfur, það er sonur, ég byrja. Hvað er ég fætt? Já, þrjár núna. Þrjár núna. Come on.
Já. Geta ekki. Geta ekki neitt. Það er bara... Það er ekki heldur að fara út akkur eftir það. Flottur Andi. Takk fyrir að skrifa.
skrítið að skjána. Jú. Valur. Ekki Alex Siggi. Tekur það næsta svo. Við erum eftir að byrja. Það var 3 píl núna. Já, bara 3 núna. Demon. Fifty-five.
150. Auðvitað maður. Tranquilo. Perfeito. Puxou. Deixa eu ver. Pois é. Kemur Alex. Þetta er næst.
Hvor senest da? Ja, fint da. Solid. After pizza da. Okay. Good. Robin? Go, William. Ja, bra da. Ja, det går. Ja, Valur, kom og så. Ja, fint setup. William, Valur. Heitur, Valur. Búin að klára þetta, Valur. Þetta eru sjóðandi heitar pílur, Valur.
Það var baka frá breyðin. Já, tindbreyðina. Árni á byrjaði ekki. Nei, við höfum byrjað.
Upp á 7 aftur. Ég skatta það að tapa þessu leik. Alga. Náðum. Verðum að ná það. Ekkert svona. Klárið þrjár. Til að taka þær allar.
Bra. Det är mål.
Ég er að skrifa restan.
Cadillac T20. Little baby. Geggjaður. Já, fína samt, fína. Koma. Koma, settu. Gefur, næst kast, kom. Kom svo. Já, solid. Okay.
Það er þrjá. Já.
Leggur. Geggjað.
Alex, drífðu þetta út. Koma svo, Alex. Innan bílur, Alex. Alex, boy, your time to shine. Come on up.
Hvað leikur er hér? Veistu hvaða leikur er hér? Við á móti Fólknandi við 2. Ég veit ekki hver er heima og Ok. Svona.
kemur ekki. Núna kemur það. Já.
Þú ert Atli Már. Atli Már. Byrja. Gangi upp. Tjej. Leggur. En við þurfum að setja spjaldtölun í samband. Er einhvers staðar, sko, er einhvers staðar hægt að setja, Hvernig er þetta? það er low battery á tölvunni, sko. Það er einhver snúra sem liggur þarna á gólfinu. Hvar liggur hún? Já, þetta er þarna, þetta er fundið. Þetta passar ekki, þetta er auðvitað. Við þurfum eitthvað til að hlaða þetta með.
Já, þessi passar. Þessi passar.
tveir allar lenda í móti hverjum sko. Þú byrjar alltaf ef liðið skrifa á þau. Yes. Coming out. Áfram Atli, gangi vel Atli.
Hvað segir guys? Eru þið klárir í þessa vitsu? En ekki? Bjóðu ykkur hjartalega velkomin hérna upp á svið. Guðmundur og Enjoy. Þetta er 25. Sextíu. Og svo 40. Fimm. Og meina Sextíu. Sextíu. Leggur. 94, góð.
TNT. Nice.
Það er ekkert sorg í þessu. Þetta er bara fíla.
Valur, nú ættu að vera gráður. Gengur vel. Góða bíó, Valur.
ár, já. Vorstu það? Ricky. Alexander, your time to shine.
Solid. Flottur. Góður. Hands up. Sigurður. Come on, hands up.
Bless. Erum við homofóbísk? Nei, við erum ekki. Svo PG1 eða 2? Þetta er PG2? Parental guidance. Parental guidance. Þetta er PFR2. Já. Allir.
spila? Halli, Kalli, Kristján og Skori. Skori. Green that goal. Hver voru það? Við erum bara tekið okkar eigin þing. Það fyrir afleikingar. Og 46 eftir. Það er leggur. Falli fara heilt segi ég alltaf. Sex. Right.
Orri. Í mömmu.
Hver er þessi leikmaður? Og ég skrif, nei, þeir eru að skrifa. Nei, ég er að skrifa. Þetta kemur fyrir það skadar. Allir blöð. Ekki viss hvað það er í stöð. Já, ég har spelat det. Christian. Christian och Donaty. Alex. Welcome, Alex. Attentiv, hver er leikmaður? Ísingir. Okay. Ég veit ekki hvernig að skrifa. Já, það er einhver allavega. Já, valsverðin að það skrifa.
Taka 3 og 3 mín í gang. Ef þú stilla þetta á. Hvað gerir ég Græna þegar? þarna startgame. Þarna. Og græna. Þeir döðum það. Þetta er ekki döðum. Góða halvina. Opið halli, kunstu leikmann, þú mást bara gera þess. Gurri. Come on, Kalli byrjar.
Atli, hver er að skrifa okkur? Þú sviðstjóri? Ég borða það hans við. Nei, ég þetta líka.
Verst að spila illa og vinna. Það er sterkasti leikur. Ja. 92. Já, flottur. Alrighty. Solid. Ja, ja. 4788. 98. Solid. 59. $62. Já, fína samt. Shit. Já, fínt það. Koma, hópaði það. Geggjaður. Já, góður valur.
36. Alexander Skorri. Kalli skrifa. Alexander. Hvað er það? 1-15. Hvað er staðið? Geta eitthvað? Þrjára ekki? Jú. Auðvitað. Vel gert. Atli Kristján. Ha? Atli?
Jesús, hvað komstu þetta? Hvað er það að gera þetta? Vá, 26, 26. Endilega. Ég er happ að skrifa, ég vil segja. Kemur þetta heim á alla væt með mér, sko. Ég byrði þetta svið. Til staðar. Já. Nice.
49. Ja, 4. 55. Jæja, Valsari. Koma svo.
báðir í töfnum. Atli, Kalli Vilhelm. Ég má ekki kasta. En hann mátti ekki kasta, er hann þá ekki dottin út? Hann kastaði tjaldið. Hver? Kalli. Ég veit ekki hvað að tappa að leikur. Já, bara búið einu aðeins á bílum. Nei, ég kasta ekki. Ég ætla bara að kasta tveimur. Yes. Here we go. Låt se starten. Okay. Hætti svo, er þetta fucking grínast í mér?
2006. Guðmundur Valur Snorri. Ég skrifaði ekki. Ég skrifa. Hann fór á sviðinu og kemur aftur inn. Velkomnum upp á svið, strákar. Voruð þið svið? Já, það voru tveir, bara ég og hann. Þú voru vondið með okkur.
Orri. Stórfundir, kom með þér. Það ekki
Þetta fór skemmtilega. Comeback story.
alla leikina sama tíma og stundir á fjöldi 5 eða BFH1 á móti BG2 á fjöldi 9 eða BFR1 og kílómetra 12 upp á sviði er kílómetra Grindavíkur 1 og kílómetra Reykjanesbæjar 2 og fjöldi 12 kílómetra Akranes og kílómetra Reykjavík 2. Blöðin.
Það er mikið mæta fyrir þessu aðstæður. Það er ekki bara kósi. Það koma með handi með sig. Það er ekki hægt hérna. Það var tökumyndaður og þetta er síðasta myndin. Það er ekki. Það er meina að það. Þetta er hérna hann líka í stærri. Síðastur og hæstur. Já, spila tímstur. Það villist það. Já, að spila. Já. Það er ekki betur. Það fyrir ekki að spila bara 100 með, þannig að það gera það. Jú. Það var allir fann að gera það. Já, við gæs. Nei, morgun. Það er sterk. Í morgun.
Er það ekki markmið? Jó, það er það sem við erum alltaf Blackjack. What a night for this. Pétur, já. Það er Matti og Arnar. Ok, svo rennum við bara. Það er að kasta. Já, hann var að bíða. Það er alltaf leið. Það verður að gera. Það er ekki þetta ekki. Já, en það er bara leið og ég segi. Það er alveg svona, þetta er vel að hlaupa. Það tökum við 6 minútur og skotur við. Það gangi vel, gefa.
ekki saxpílur? Saxpílur, þegar ég segi. Þegar þú segir. Klárir í saxpílur? Já.
Skilur hvernig þið leið það úti. Kristinn. Það er ábyggilega höfður hérna ekki. Hvor á að byrja? Er það ekki Eimon? Það er, þegar ég er að skrifa, þá þarf að gera svona alltaf. Þú ert ég.
Dríkt tótt. Já, það er fattur. Já. Það hefur verið mjög búin. Já, ég veit það. Hún lagði svo vel. Svo hafnaði síðan okkur fyrir. Nei, ég held ekki, sko. Það verður á svo hliðinu í búlsveit. Það er góð stað til að byrja. Herru, þá bestum við að byrja. Þrjá pírur, stjórnur. Já, takk. Ég enda líka á hann. Herru, best að byrja, bara game on.
16 gestor. Raymond.
Sauðárkrókur 1 á móti Kvíðurinn Hafnarfirði 1. Þetta er saman fyrirkomulagið spil á 5 spjöldum. Sex bomb, you're my
6 bara. Það var venni í þetta. 6 bílar. 6. Gullstein og Gullstein. PFA1. Já. Það er 6 bílur. Kemur. Eins og með. Pensé que te está cayendo.
Game on. Game on. $43. $46. $59. Hver sem leikmann er gert. Vel gert maður. Hvað er það? Smá. Hver sem leikmann.
Ja, voru 42 á hann. Þrjár pillur. Þannig byrjar 3 mann.
Drákjölur, Palli byrjar. Fjörutíu. 44 réttir. Já.
Hverjir spila næstum? Veit það ekki. Allir við hvað spilar uppi? Nei. Snorri og Engin. Hérna uppi? Uppi. Ég er alltaf tóna átt hér kannar skrifa. Má ekki vera minna. Það er ég búinn að. Ég er að taka. Alveg, okkar leik. Ég þarf ekki kraft.
Skári. Correcto. Það er tími. Það er bara Gunnar. Kristján byrjar. Game on. Sextíu. 60. Dale. 75. 21. 1.
58. 60. 60. 40. 60. 100. Og 40. 72 skoraði. 66 setur. 6. 11.
Byrja þetta. Já, ég var að reyna að fá strákar hefur komið inn, sko, þau hefur bara kjafta hann. Ég skrifa þér það? Nei, hérna. Við skrifum hann að mig. Við skrifum hér. Bara klára þú 3 og svo tek ég 6. Já, ég veit. Og 6 kílur og svo byrjum.
35. Ekki. Já. Geggjað, Matti. Geggjað. Já. Það var ekki 95 jáfnir. Ekki alveg. Ekki maður. Ég þarf ekki að byrja fyrir þetta. Það er 6 bílur, eða ekki? Já. 6 bílur, núna. Simon,
Game on.
Jón. Þetta eru 40 gerðir.
Svo tóknum hann. Það veist. Það er erfitt að vera þetta í svartri treyju og halda einhvern veginn með gulu treyjum. Það er galið rugl. Brjálaður. Hendi í finni svo eitthvað. Frekar að fara í doppelgötur.
Jetzt war nicht gut, machen Sie das, Já, ég sagði þetta svo Come on. Weet dat dat hoe schreeuwen? Apa? Apa schreeuwen?
Það loks að hafa þennan síma hér. Hérna hérna svarta. Ég keypti hann á 35.